Kāti he tangata rongonui anō mō ana mahi pāpāoho. He pukuhohe. Ko Kīngi Biddle te mema hou mō te Poari Tiaki i ngā Roto Moana o Te Arawa. He kākā wahanui nō Te Arawa. Ana ko te hā o Te Arawa tēnei e te iwi te pūmanawa 89, kia ora rā ko te Kātahi anō ka tohua hei reo hou mō te Poari Tiaki i ngā Roto Moana o Te Arawa. He hōnore nui tērā ana kua riro i ahau he tūru i roto i tērā o ngā tēpu. Ana i te mea i pakeke haere au I pakeke haere au i te tahataha o ngā roto moana. E mōhiotia ana a Kingi mō tana āhua hātakēhi ki mua i te pouaka whakaata, pēnei i runga i te whakaaturanga o Kai Time on the Road. Engari hei tāna ahakoa te tau o tēnei mahi, he mahi e taea tonu e ia. He aroha nui tōku ki te ao hangarau, ki te ao hātekēhi. He aro, he, he, he ngākau nui hoki rā tōku ki, ki ngā roto moana, ki tōku nā iwi o Te Arawa. Te mātiro ake ki ngā roto moana o Te Arawa, he mahi e ai ki a Kingi e tika ana mōna. He mahi e tika ana mō te tangata nō Te Arawa, i te mea ko ngā roto moana tētehi o ngā, o ngā taonga e noho pūmau nei i roto i te whakapapa, i roto i ngā kōrero o mua o mātou o Ngāi Te Arawa. Ahakoa te maha o nā pōtae mahi reo irirangi, whakaata, me te tiaki hoki i nā roto moana, ka taea. Kua poke au e te mahi, ngā mahi e kaingākau nei e au, e kaingākautia nei e au, ngā mahi katoa. Ā, nō reira, i raro i tērā o ngā āhuatanga, ehara ngā mahi i te mahi uaua. A te 11 o te marama e tū mai nei kitea ai te reo o Kīngi Pero ki te tēpu o te poari nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.